Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa vlog video-na. Chinga da·o Rajabala re·baenga phone tarina gita. Anga angni phone-ko ong·ja, indiba ua angni awangni phone-ko tarina gita chinga sakgni re·baenga. Demnang ia Instagram aro Twitter ID-koba na·simang nikenga. Aro anga iani link-ko description box-o link-ko on·atenga. Na·simang re·bae follow ka·na gita man·gen aro na·simang pokrikoba nikenga aro baksana mikkawani a·selo chirangba dal·enga, ne. Unigimin chinga Phulbari gita joljol chinga songtangona re·anggen, Rajabalani Pathbari Phulbari, ne. Da·o chinga Rajabala bajarona sokaha. Sokenba ia mobile tarigipa dokano chinga napaha, napenba display-ko tarienga, demni ia nikatenga bajarko. Ia da·o tariengjok, da·on man·ainaba donga, indiba ru·uti nangjaokon mo, ru·uti nangjawa phone tarina gita. Na·simang nikatenga ia dokanko mo, phone tarigipa dokanko, display tarienga, 1700 am·enga mo, display tarina gita. Na·simba re·bana gita man·ega sepang donggiparangde, like ka·atengna, video-ko like ka·bo mo, de. Ian dokan ong·a, da·o anga dokan ning·ano napaaha, demnang ian oaha mo, ning·achiko oaha, battery-ba okaha, tarina gita. Da·o na·simang niangbo ian dokan ong·a. Ian tarigipa bosturang bang·en gital gitcham mo. Da·on matchotanaba donga. Iako tariande maina tarakagenjokona tekna mongsa nangaigen. Mouse, Bluetooth mouse mo, wireless Bluetooth chisa kam ka·gipa uan. Bang·batan laptop jakkalgiparangde iakon uia mo. Aro jakba jakkalenggen saobarangde. Aro chingaba jakkalenga Bluetooth-niko, wireless mouse-ko namaba nama. On ka·gipaba dongaide, indiba badia badia on ka·gipa dongja, jakkaljokon on ong·aia mo. Mitamde on off donga aro switch. Nidi namama namjamani aganenga dokanrang, indiba chinga ra·ja, ra·ja. Indiba nisenenga, namani gimiksa mo. Oiba, namari namachime. Display tekaha, degimin da·o switch on ka·e niatenga. Phone-ara Vivo Y91. Degimin da·o ian tarie man·aha mo, da·o tekaha, da·o on ka·e nienga, nama namjamani. Ia video-ko namnikgenchimode na·simang like ka·bo aro share ka·atbo nang·ni ripeng skorangnaba aro baksana subscribe ka·gija ong·ode da·on subscribe ka·atbo ni. Mikkangchi namnamgipa video-rang niksona gita man·gen, vlog video-rangko aro na·simang bon·aona joljol niangbo angni vlog video-ko na·simang namnikenga aro namnike na·simang nienga mo. Da·o na·simang joljol niako nirurangebo ne. Iaran nike dakatanang display-an chio ka·gatana aro webiaba bibiaha. Andime ian da·o gital tekjok. Da·o screen kam ka·ama ka·jama da·o tarigipa mo, kal·e niengana. Dake nienga mo. Number-rangko type ka·e minang nienga. Namama namjamani kam ka·ama ka·jama mo. Kam ka·ja ong·ode gipinko tekatna niminang. Gimikan dongkuenga apps, gimikan dongkuenga ia. Maina screen-san nosto ong·ajokrang mo, display-san. Maina software-de namengajokana. Gimikan tip top dongkuenga, contact number gimikan. To okay minang name tekta amenga. Da·ode namaha screen mo, namen gital gita dakaijok phone-ba. Ian gokna kini minang rubber teke on·atenga mo. Ia phone-ko okajokkanang, ning·arangchi okajokkanang. Aro tapchapgiparang donga, uni gimin go·okjana gita indake on·ata. Hai, da·ode joljol niangaibojok. Sandal ra·enga, sandal, Rajabala bajarniko mo, ra·e re·kuna. Rorambaniko ra·eming re·gnok, joljol da·o re·gnok. Da·o chinga Rajabala bajaroni re·chakatengaha. Unigimin chinga da·o Pathbari, Phulbari, Rom, Dadengona chinga joljol re·anggen mo, Phulbari gita joljol Dadengona re·anggen, na·simang niangrorobo aro chirangba dal·engaha. Nokrangko badiaba nokrangkode ripengaha mo, na·simang da·o nikangrorona gita man·gen, sorok joljolko na·simang niangrorobo aro na·simang bon·e nibo mo aro saobarang subscribe ka·kujaenggen, subscribe ka·na gualenga ong·ode na·a subscribe ka·e donangna gita man·gen mo. Na·simang joljol niangbo, indake chi nibo, indake dal·engaha. Nokrangko ripengaha ne. Na·simang joljol niangbo. Na·simang aratjana gita anga music-koba on·atgen ne. Earphone tekbo, earphone teko ga·sue nikpatgen music on·jokode mo. De. Pathbari skulkode ripengaha ianiba tongsa tongsa. Ne, chinga Pathbari sokjok, dime Pathbari bajarona sokengaha. Ne, na·simang joljol niangrorobo. Phulbari bajar sokaha, unigimin da·o Phulbari bajarniko mobile back cover brena am·engana, unigimin chinga iano neng·take alam alam cha·chakna sikaniko dakeming chinga joljol noktangchi songtangchina re·gnok mo. Niangkuaibo, video-de bon·kuja ne. Phulbari bajar sokaha, unigimin chinga da·o mobile-na back cover brena gita dokan ge·sao napaha aro breba breaha. Mo, unigimin ian angni vlog video da·alnide ong·aia. Na·simang sakantikon mitela ia vlog video-ko nianigimin aro subscribe ka·e donangpabone, sakantikon mitela, bye bye.